escucha, se siente, se baila mejor con tu orquesta intercontinental. Sonidos del Mantaro. Llegamos con más fuerza. ¡Ay, Santiago, Santiago! ¡Y para gozar! Cariño y aprecio para Wilfredo de la Peña, el patrón del Santiago. Toda la vida por el distrito de Lambras, Pampa Amarilla, Tayacaja, Huancavelica. Cariño y aprecio para los doctores Ariel Unchupaico Canchumani y Ángel Unchupaico Canchumani, los más santiagueros. Estas son tus melodías, Héctor Rojas Bernardo. ¿Qué tal inspiración? Siempre con tu orquesta intercontinental, Sonidos del Mantaro. Así, Jori Corazón y el Conservatorio de Canto y Música Inti Raymi de Huancayo para el mundo. Y con Illari Producciones.